todas mis diapositivas subidas. Ya tengo calificados los 3 cursos ABC iniciales. Me falta descargar las notas y ahí me falta todavía completar las calificaciones de los de educación básica. Calle Honduras, dice ahí. Feísimo esta calle, puro hueco. Calle Argentina, calle Bolivia. Bonita esta casa. Muy grande nomás, ¿verdad? Son puras niños. Te viniste bien por atrás, no me. Saliste bien acá, ¿no? Se me quitó la gripe, todavía tiene la gripe. Pero no mucho, diga, como ese día. Todavía está el localcito de comida. Está puro hueco también aquí. Pero así te caña esa fresquita y arriba. Esa original. El firme. Carrura mismo. Pozo y ahí tiene. Te está haciendo la mano.